Ringan sama di jinjing, berat ngana pikul sandiri. Itu orang pe topik hari ini tentang disiplin ASN. Oh. Kalamaring kan di Sulawesi Utara kemarin ada apel perdana to, ngana lia, baik di provinsi, di kota, di kabupaten. Jadi sapa yang nyanda apel itu ada sanksi. Ada sanksi, betul sekali. Jadi kemarin di apa, di provinsi, di kantor gubernur, Pak Gubernur Sulawesi Utara Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus, dia ada pimpin apel perdana. Iyo. Itu jajaran pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Setelah so libur pe panjang, to, kong ngana nda datang no, ngana ada ngana punya. Mar Utu kalamaring le da coba da singgah to, masih ada dorang Utu pe turung dari sini da singgah di Tikala situ. Wali kota yang pimpin to. Masih banyak, mar dorang bilang masih ada lagi yang belum nyanda datang, belum datang. Mar Utu bilang, "Kamain ngoni, so abis reken apel, masih pe banya lagi itu di tenga lapangan Tikala." Apa dong da beking? Apa? Selfie. Utu bilang, "Bukan main dang." Aduh, memang katu disiplin tu, kalau bagitu disiplin katu harus ditegakkan. Jadi yang nyanda iko apel itu dapa apa? Dapa sanksi. Dapa sanksi. Ada depe sanksi, ada depe peraturan. Iyo. Ini kan so libur pe panjang, kong masa le nyanda datang lagi apel, iyo, to? So talalu. Apel perdana. Iyo, mar ada juga Utu lia serta pulang, ada tu abis apel, Utu ja baku dapa di jalang, Utu bilang, "Berarti cuma abis apel dia so mo pulang ini." Lantaran ada di motor-motor pake korpri dorang, Tin. Kong kamana? So mo pulang. Tau le kan nanya. So mo pulang rumah sto. Kage so abis, terima kasih, Henki bajalang. Langsung pi tidor ulang. Henki, dia bilang, "Henki, sabantar nanti ta babale ulang, eh." Nanti jam 4 ta bale ulang, ya. Supaya ta pura-pura jam 4 ta so mo datang, pura-pura sibuk. So itu katu no, kalau tu aturan ASN itu dijalankan butul-butul, memang banyak yang dapat sanksi no, to. Iyo, betul. Mar kalau nyanda dijalan, oh, hari ini kase maaf jo dulu. Kedua, oh, teguran jo dulu. Teguran. Teguran bagitu jo dulu, jang dulu. Sampe so berapa kali dia bekeng-bekeng. Mar kalau memang dijalankan butul-butul tu aturan, ada teguran to, teguran lisan, teguran ringan, sedang, berat, to itu. Iyo, samua Utu lia sampe di Kabupaten Minahasa Utara. Torang pe Pak John Ganda, torang pe Bupati Minahasa Utara da pimpin kalamaring. Wih, banya le no. Tapi ada juga yang terlambat. Aduh, memang dorang pe Tapi alasan, aduh, macet, macet atau apa. Padahal lama bangung sto. Atau baru pulang dari kampung sto, kang. Paling lama so bacoho rambu. Ba masker rambu sto. Masker. Mar lebe bagus katu bagitu. Tu peraturan disiplin musti ditegakkan. Torang harus tegakkan. Torang, apa, kalau torang dua kok memang sampe pensiun, memang disiplin, disiplin. Komang to. Sebelum jam 7 so ada. Karena torang dua mo bilang-bilang orang, kong torang dua nda laksanakan, dong bilang, "Ngoni dua cuma mulu jo. Ngoni le dua pamalas." Jadi apa yang torang sampaikan, yang torang so bekeng, to? So itu. Dorang bilang, "Ngoni dua do, tu apa, tu jarong di ujung gunung sana ngoni dapa lia. Mar tu batu ngoni di ujung mata ngoni nya dapa lia." Itu depe peribahasa. Iya. Jadi sebagai ASN kan tu harus, ASN itu kan disebut ASN itu P3K, P3K. PNS, toh? Pegawai. Iya, pegawai. Jadi harus apa? Harus taati itu aturan. Taati itu aturan. Samua kan kalau torang taati aturan, itu bisa berjalan dengan baik. Betul. Samua itu peraturan. Kalaupun dapat tegur, biasa itu. Karena ngana melanggar aturan. Iyo. Karena ngana maso jadi ASN itu ada aturan-aturan, bukang nyanda. Betul. Buka perusahaan sandiri kalau nyanda ada aturan. Kurang ngana yang mo atur tu segala macam aturan. Mar kalau selama ngana masih kerja di bawah pemerintahan, Pontius Pilatus. Tetap ngana musti iko tu aturan. Ngana mo banya-banya mulu de apa, tetap ada aturan. Waktu ngana maso ke sana ASN, melamar, ada tulis di situ. So apa, ditempatkan di mana saja. Siap ditempatkan di mana saja. Serta baru mo tempatkan di Talaud, ngana cuma bilang, "Aduh, aduh, Bapak, kasiang, kita kok mah." Kita kok nimbole jauh dari keluarga. Nimbole jauh dari keluarga. Kita pe rindu setengah mati. Padahal serta ada tu depe butir-butir. Oh, siap ditempatkan di mana saja. Siap jo, iyo to. Harus siap. Namanya ngana so tanda tangan tu apa? To? Tanda tangan tu ngana pe lamaran. apa, ikatan kerja itu harus, karena musti iko. Mar memang kalau bicara disiplin, samua katu torang sebagai ASN. Sedang torang cuma hidup saja berumah tangga, ada torang, ada disiplin. Mar sebenarnya itu, tu disiplin itu dari diri sendiri. Kalau dari torang pe diri torang disiplin, di mana pun torang berada, di tempat kerja atau di mana, torang akan disiplin. Misalnya, ngana mo pi ibadah, disiplin waktu. Bukan ibadah so mulai baru ngana datang. Toh? Bagitu juga ngana mo apel. Apel belum mulai ngana so musti datang. Bukan apel so mulai baru ngana sampe. Pokoknya itu disiplin dari diri sendiri, torang yang mo ator. Ngana mo pi ibadah, pi ibadah orang apa dang, orang hari jadi umpama. Ngana kurang dengar-dengar. Oh, so abis renungan. So abis doa makan. Oh, pas-pas mo pigi kita. Kurang kote mo pi makang. Torang juga dari torang pe pimpinan juga, kalo torang pimpinan tergantung. Kalo pimpinan kase contoh, kase contoh yang baik, disiplin, torang lei ta iko deng disiplin. Mar sebenarnya kalau buat kita, nyanda pengaruh itu pimpinan atau bagaimana, nda. Kalau kita dari dulu nda. Pokoknya kita disiplin pa ta pe diri sandiri, no. Ta nyanda mo lia-lia orang lain. Oh, kalau dia boleh, orang kalau so menilai-nilai orang lain, sudah, so salah menilai itu. Jadi kalau torang mo lia orang, eh, kiapa dia boleh? Jangan, nyanda, nimbole bagitu. Dorang bilang ada ngana punya. Pokoknya torang pe diri sandiri nda usah lia-lia. Kalau dia nda disiplin, se biar jo dia. Nanti dia pe pertanggungjawaban sendiri. Nanti dia umpamanya kalau dia PNS, nanti dia jo tapotong 3%. Lantaran sekarang, Tin, kalau ngana terlambat saja, so tapotong, tapotong, 1 menit saja tapotong. Rupa torang sekarang so jaga absen apa, online, toh? Online. Sekarang so, kalau dulu hari, hari Selasa kita lupa. Jadi sekarang di oto ta so se kaluar tu HP. So pegang-pegang, jang kita lupa. Memang itu dorang bilang disiplin di segala bidang itu harus. Apalagi torang sebagai pegawai, iyo to, harus ada disiplin sama yang kalamaring. So mulai apel perdana samua. Perdana. Masa dorang bilang, pemerintah bilang, so kase libur lebe panjang, kong ngana mo tamba. Kong tamba 1 hari lagi. Kecuali katu ada alasan-alasan tertentu, kecuali sakit atau apa. Sakit atau mungkin dia ada keluar daerah, kong kasihan tiket masih mahal. Jadi belum dapa beli karena doi nda cukup. Ah, itu boleh, kang. So banyak jadi alasan. Kira-kira itu boleh jadi alasan. So banyak kote ngana jadi Sinterklas di kampung, so ngana nya sisihkan doi pulang. Nimbole jadi alasan, Tin. Alasan yang tepat itu cuma ngana sakit. Ada alasan-alasan dang umpamanya ada orang tua sakit atau apa. Itu kok untuk tahu dang nomor berapa sto di pe undang-undang itu, tu le so mulai so lupa. Cari sandiri. Cari jo ngoni sandiri.